Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Malaysiar mazé muúntu rai aiyér, beca beci manúic ókkol dóredde dahá zar, ek zagattú ek zagar mazé aza gorédde bas stecónottú, yar bade rastattú solasol gorédde gari loi, saikel loi, endilla kessú añára Ruáingga loi baza asé de endilla diyan hóbor loi aiccí báinol. Hóbor asár mazé aiccí de asé. Te example hísabe diyan hóbor buzái dir ar uin tani loiba deri onora. Aziya tarík óilde 17 tarík, 3 mac, 2025, aziya din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán hóbor onora buzái dite asé, yián óilde añára así de zaga yiánor Malaysiar Kelantanor Kota Baruttu publish óiye de endilla hóbor. Ede hóboror mazé leké de Kelantanor zibá niki Jabatan Immigration asé, yani Immigration Department zibá asé, íbar torfóttu uggúa operation salaiyóre 35 hañsé hañsé 32ta maincóre giraftar goijjé hoiyóre ede lekíya. Ar ítara zibá niki 35 hañsé hañsé 32ta manúic ókkol dóijje de asé, íba Op Sapu hoiyóre, Operation Sapu hoiyóre, yáto Operasi Sapu hoiyóre nam diyé. Sapu mani onora hoi faro Molai zobanor mazé kuson. Hondilla gorí kusai den hoilé bas stecone, bas stecone, zaga ba zaga mazé 32ta manúic ókkole sófor gorédde, aza gorédde, endilla goríyore ítara operation ín solai de. Especially bec bák dóijje de manúic óilde soledde sátte ibar cónibaror din, ziyán niki terminal bas Lambah Sireh hoiyóre asé, yáto añárar zubanor mazé, yáto Molai zubanor mazé, asár mazé hoitó sailé Kota Barur ziyán niki Tescor mazé bas stecon asé, yían eriya. Yíanottú beci óile beci manúic ókkol dóijje hoódde yían zana giyé. Yar baade ar zibá niki Pengarah Jabatan Immigration Negeri Kelantan, zibár nam óilde Muhammad Yusuf Khan zibá asé, íbar torfóttu hoódde. Te ítara zibá niki operation solaiyé de asé, bec bák manúic dóijje de asé. Ín óilde endilla, edin fuañittar thaim 2 bazottú dóra dóriyoré endilla, 2 bazor age adde 2 bazor baade goríyoré endilla gorí operation ókkol solai solaiyoré dóijje de hoiyóre lekíba. Ede ziín niki manúic dóijje de asé, ínor mazé bóle 15 wa hañsé hañsé morotfua, nowa maiyafua. Yar baade ar duwá guri guri noróinna mikká morotfua, eén hoiyóre leké. Ar ze duwá niki noróinna mikká morotfua eén dóijje hoódde asé, ítara mani ítarar maa bafor fúañti, ekku fúañti ítarare dóijje de, eén hoiyóre hóboror mazé leké. Yar baade aró tolottú leké de, ede ziín niki manúic dóijje de asé, ín kessú India asé, kessú Bangladeci asé, yar baade ar kessú añárar Myanmaror asé, eén hoiyóre ede hóborot leké. Te yar baade ar ítara bekkúnore mani dóronor wajá ziyán asé, yían onora hoi faro de hotá, document nai de yíanor mamala loiyóre ítarare border cross case loiyóre dóijje de. Te ede hóboror mazé leké de motabe ítara honó noiya aiccé de manúic eén no, óito fare furan óit fare, lekin furan óileyo card tard nai, ek zaga ek zagar mazé aza sófor gorédde, bas steconor mazé laimmé, yáto uiththé de, yáto basot uçíbolla entezar gorédde, endilla thaimor mazé ítara dóijje de yían dahá zar. Te yar baade aró tolottú leké de, ede ziín niki boicé darar manúic dóijje de asé, ítarar boic óilde 26 bosórottú dóra dóri 58 bosóror dormiyanor mazé. Te yar baade ar duwá mani noróinna noróinna morotfuain ó asé, eén hoiyóre ede leké ba. Te ar ítara bekkúnore dóri baade Malaysiar ziyán niki Depok Immigration Tanah Merah asé, Tanah Merah mazé loi giyé goi, loi zai baade ítarare mumika ziín niki kanuni karwai asé de asé, ín gorá zaibo. Asán zubanor mazé hoitó sailé documentor mamala loiyóre, kanun zibá asé, íba loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, eén hoiyóre leké ba. Te yar baade aró Kelantanor zibá niki immigrationor boro zibá Pengarah asé, zibár nam óilde Muhammad Yusuf Khan, íbar torfóttu aró zur diyóre ziín niki awam pablik ókkol asé, ítarare hoódde, endilla ze honó zagar mazé Kelantanor bútore 32ta manúic ókkolor activity, gair kanuni manúic ókkolor honó endilla alamot táke de hoilé, tuáñra hókumotore malumat ókkol zanai faribá. Añára fóoron zaiyóre ítarar uore action ókkol loiyum, dorottú doro, honó bála suluk gorá no zaibo, eén hoiyóre ede hóboror mazé leké. Te yar baade báiyain ól, añár zankari motafe, añár tojurba motafe ekkán mocuwara diyum de, ziín niki Rohingya báiyain ókkol Malaysiar mazé táko, bóinain ókkol táko, habas fára nai. Buzí faijjó to habas fára hattú nai de ki habas fára. Beci úñciyar goríyoré solasol gorá, aza goríba. Aziyattú mac, der mac ageyó zibá niki raiya Cina giyé goi de asé, Cina ókkolor zibá niki raiya Id guzoriyé goi de asé. Íbar mazé yó beca beci óile beca beci endilla operation ókkol solaiyóre bas steconottú, rasta rastattú, zaga ba zagattú beca beci manúic ókkol dóijje de asé, 32ta, ziín niki gair kanuni asé. Te yían yó mumikattú Malaysia decór mazé zibá niki musolman ókkolor zibá niki Id asé, añárar Ramzan fúrai baade Id aiyé. Te Idor cúti zibá asé de asé, íba loi eriyó endilla beca beci operation ókkol solibo, yar age solil de asé. Te etolla buli ore hondilla gori sola sola aza gora foribo de, onora bekkune hoi faro, añáttu hono dori dori hoó no forer. Te yar baade ar kessú JPG ókkolor hóbor, rastar maze gari ade sola de, cycle sola de, mani document sára. Foto maze dekó de íba añárar Rohingya manúic, buzi faijjó niya? Te hokkán hóbor asé, lekin hokkán no hoi, sirif ekkán hoi onorare añí. Te hóbor ziyán buzai didde asé, yián óilde Malaysiar ziyán niki Kedah maze Jitra hoiyóre asé de asé, Jitra maze goto haliya March macor 16 tarikor din óiye de mamala ariya. Ede hóborot lekké de hóde, uggwá hóde pelarian Rohingya hóde, zibá ekkán motorcycle solar. Te íbar uore hóde dorottú doro kanuni karwai ókkol gora giyé, hon wajá zoriyan hoddé hoilé gair kanuni solai de tolla buli. Ar mamala óiye de goto haliya binna, zibá niki rasta asé, Jalan Kepala Batas hoiyóre zibá asé Jitra maze yiánot. Ar time óilde goto haliya binna 8 baze 40 minit óiye de, etunor maze uggwá Rohingya bole motorcycle solaiyóre zar. Te zar de time maze endilla JPG torfóttu ítare dikké, moócibare dikí baade tíya garaiyé, tíya garai baade sek goijjé, ek lombor maze íbattu license nai, dui lombor maze zibá niki insurance táka fore de asé, road tax táka fore de asé, ín tin kessú nai, buijjó niya? Te yar baade aró sáñte sáñte ítara hoódde hoóde sirif ín nai de nai hoóde, yián hoóde doro ekkán hoóde kanunoré giya ki goijjé, Malaysiar kanunoré báinge, bolke hoóde Malaysia decór zibá niki Jalan Rayar zibá niki uggwá kanun asé de asé, íbar hélaf. Yar baade íbaye hoóde nizor janolla hótora de hótora hoóde, e decítta manúic ziín kissú kanuni solasol gorédde asé, ítaralla dua mani hefazoti sora, kiyólla ze maincóttu ziyán niki license nai, insurance nai, road tax nai, dhoila bodoli kessú nai, te mocin zodi rastattu gari cycle sola din hoddé hoilé ar zonoré nuksan goribo jane male yián eriya. Te etolla buli ore mocibar uore mani kanuni karwai gora giyé, ek lomborot íbar motorcycle hári lowa giyé, yar baade dui lomboror maze Malaysia decór kanun mutabeik íbar uore karwai gora giyé, en hoiyóre lekíbo. Te ar ítara zibá niki endilla operation solaiyé de asé, goijjé de asé, sirif ekzon no, aró beci asé, aró oinno oinno zagat edún asé de. Buijjó, onorare ekkán añí hoi, ekkán buzai de sirif, uin hoilé lamba ói zaibo goi. Te tolla JPG Keddar zibá niki department asé, mani JPG department asé Keddar, íbar torfóttun endilla zaga ba zagar maze bumika to endilla doro gori ore sola tákibo. Táke Malaysia decór rasta ziín niki asé de asé, kanuni manúic ókkole sola fán, gair kanuni manúic ókkol ziín niki asé de asé, ín furai zaga fán. Te yar baade rasta maze ziín solasol gorédde asé manúic ókkol, ítarar hefazoti safety táke fán, en hoiyóre ede hóbor maze lekíbo. Te yar baade aró JPG torfóttu warning diyóre hotá yián hoódde, ze koum ók goi, ze decítta ók goi, moóci íbar status ziyán asé, mani IC ola ók goi, passport ola ók goi, zendilla habos dóri ók goi, wajib hoóde insurance zibá asé de asé, íba hidup táka foribo, zinda táka foribo, license ziyán asé de asé, yián wajib táka foribo, buijjó niya? Te endilla maincé be hoóde solai faribá de, nai den hoilé solai no faribá. Buijjó né? Ítara hoódde bái, ena lai hoódde no, ítara ziyán hoódde asé, yián onorare añí buzai didde. Ten hoiyóre hoór. Te aró oinno oinno zagar maze aró endilla helmet, matár zibá niki topi asé, cycle solaibar cót, ín tin no diyóre solar diyo, edu beca beca asé, ar kessúye rastar zibá niki lampu mera asé de asé, ínoré no maniyóre lal batti thaimor maze zagói de asé, dhoilla boroilla zagar maze haçi haçiyóre sola de asé, ínor babute beca beci lekké de asé. Te háir bái, enol mumkin to raiyar thaim aiyér, toi mani rasta maze JPG ókkol beci nelibo. Te háir onora buzi faror keén keén gora foribo de. Buijjó né? Assalamu alaikum.